Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, sidang jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukuruki nasaba pammase nennia akkamase simatana Puang Allah Ta'ala. Engkasiki napasitarupa Puang Allah Ta'ala dengan acara pengajian rutin, walaupun tidak tetap tanggalnya. Jadi, saya mohon maaf karena tidak bisa mematok tanggal rutin setiap bulan. Sitongenna engka dua tellu passaleng saya ingin sampaikan berkaitan dengan pengajiatta ri lalenna iya wenniwe. Nomoro siddi, sitongenna engka siddi amalan yang paling dekat kita laksanakan itu pada hari Rabu lusa. Jadi, kan baja Selasa, hari Senin ya? Selasa, Rabu berarti lusa. Jadi, saya ingin sampaikan bahwa di Rabu terakhir itu bulan Safar. Jadi, makkedaki di cappu Araba. Jadi, usahakan kalau bisa, ko elei kita mandi. Jadi, talai engka to ko Korangnge kalimat salamun itu berulang sebanyak tujuh kali. Akkapitu tu makkoling kalimat salamun di dalam Al-Quran. Alaki ketong atau baskom, baru kita tulis itu menggunakan spidol yang terhapus. Nappa itari wae, kemudian diaduk mengikuti arah tawaf dengan membaca sholawat. Kemudian kita mengambil sedikit, diminum. Talai cedde wae natinungi, nappa sisanya dimandi. Lai dio. Ulama dulu itu mengajarkan, dan orang tua kita dulu itu kalau akhir bulan Safar itu menyuruh anak-anaknya, nadio anaknya, itu mandi daf'il bala, supaya de nakennaki penyakit taun selama 1 tahun. Terhindar dari penyakit. Nasaba iyatu ko Arabai matu, tanggal 13, itu adalah Rabu terakhir di bulan Safar. Istilahna paccappurenna uleng Safar. Menurut tau panritata Sayyid Abdul Hamid Al-Qudsi dalam kitab Kanzun Najah was Surur, makkeda iyanaro esso 320 sebbu abala napaturung Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro esso Arabaero, iyaro wettu napaturungi abalae Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ulama kita dulu mengajarkan supaya tidak melakukan kegiatan seperti kegiatan mappabbotting itu. Jadi, ko engka gaga mi pammulai aja nokkoro. Araba paccappureng uleng Safar. Saba onronna ipano abalae. Jadi, untuk melakukan amalia tolak bala, musibah, nah, iya ripigau. Jadi, malaki katong, bakoro, atau ember, napayoki kalimat salamun. Nanti saya kirimkan anunya, ayat-ayatnya yang ditulis itu. Engka pitu. Kemudian tujuh itulah yang di istilahnya yoki i nappa ko bakoro e atau ko panteng e. Nappa ipatari wae, nappa igaru, gangka lega iyaro tinta. Diaduk itu sehingga melebur ke air. Diusahakangi na koro wae sigaru. Nappa iyanaro lai dio. Jadi hari Rabu. Mandi hari Rabu. Anak-anak kita, talengi na dio. Kamu nyamemmo, namo sibakoro miala. Nanti satu timba dikasih yang anak-anak kita, na bage-bage. Apa na dio. Itu didoakan. Tapi ya kui garui kita baca salawat. Salawat ki itu kui garui. Kemudian yang kedua, iya melo e massempajang sunnah, tapi jangan sholat sunnah safar. Assempajang sunnah bawanni yolona sempajang assara. Kaya tu yolona sempajang assara, patanrakang. Sempajang sunnah yolona assara e. Atau wedding to sempajang sunnah e monrinna loro e, patanrakang mato. Jadi, tadduanrakacci dibere selleng. Tapi, panguppuna itentukangngi. Kada mengatakan sholat sunnah dapil bala. Kan engka tu tau khusus massempajang sunnah, kalau saya ndak. Saya kurang sepakat dengan yang mengkhususkan itu. Jadi, ada beberapa memang ulama tidak sepakat mengkhususkan sholat sunnah, tapi panguppuna mi. Jadi, iyaro ko massempajang sunnah assaraki, talani panguppu, inna a'taina kal kausar, itu surah Al-Kausar, akka 17 ibaca. Jadi, rakaat pamulanna ibacai surah Al-Kausar akka 17. Rakaat kedua, ibacai surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu, akka 15. Nappa itambai Qul A'udzu Birabbil Falaq, nappa Qul A'udzu Birabbin Nas, masing-masing satu kali. Jadi, rakaat pertama inna a'taina akka 17, rakaat kedua, Al-Ikhlas 15, Al-Falaq, An-Nas masing-masing satu kali. Makanya ke 17 matoi. Nasaba 15 Al-Ikhlas tambah satu-satu itu yang Al-Falaq, An-Nas. Jadi itu yang dilakukan untuk sholatnya. Jadi dua rakaat, purero mabbere sellengi, maka de siki lakukan lagi. Sama dengan rakaat pertama dan rakaat kedua. Jadi, inna a'taina sibaca rakaat pamulanna ke 17, nappa rakaat kedua Al-Ikhlas 15 kali, nappa Al-Falaq dan An-Nas masing-masing satu kali. Kemudian kita baca doa. Doa Rabu terakhir. Ada itu doanya. Nanti saya kirimkan Pak Bahar, nanti ada yang tulis supaya tabacai. Iya ko dena okko assara, bisa juga sebenarnya sesudah duhur. Jaji nasaba iya tu ko anu mabbilang rabami. Istilahnya Rabu terakhir di bulan Safar. Jadi bukan, tania ompo uleng. Cuma Rabu terakhirnya. Iya. Jadi iyaro taanukan. Kemudian wedding toki massidekka. Sedekah untuk tolak bala. Iya. Iniakangi untuk malai pappassalama. Ya, ko pura assara ko tadapi i mabbaca Yasin, bisa kita baca Yasin sebanyak tiga kali. Tadapi. Ya, ko de tadapi i, namo ciceng. Engka to tu mabbaca Yasin akka 41. 41 kali dibaca surah Yasin. Tapi cicemmi baca, na nilainya sama dengan 41 kali. Iya. Jadi, engka tu amalanna, cicemmi baca surah Yasin, tapi itu sama dengan membaca 41 kali. Jadi ada khusus itu. Tapi itu tidak dibuka, Pak. Nanti, ya, istilahnya mega matu tau salah paham. Itu dalam kitab hikmah. Cuma saya kasih tahu. Upodangi nasaba engka kama matu paccarama makkeda engka tu surah Yasin cicemmi ibaca, napada ku ibaca ke 41. Berarti kita sudah dengar, makkeda engka memang. Tapi itu diamalkan khusus, ada ayat yang diulang, engka ayat la iulang. Ada iya ayat iulang sekian kali. Nah, itu. Kemudian, yang kedua, saya ingin sampaikan begini, bahwa sitongenna iya rokko agamata, engka tu tau beribadah sendiri-sendiri. Engka to tau beribadah dengan kelompok. Tapi iya rokko agamae, iya ko makkalompoki beribadah, istilahnya termasuk kayak sholat berjamaah memang kan wajib. Jadi iya sempajang bere jamaah e, Pak Bu e, magai na isuroki sitongenna mabbere jama, karena dikhawatirkan ko cadiddiki na de nessah. Atau mariawai nilainna. Nasaba kan umuru e je maponco mi. Makanya iya tu ko mabbere jama ki nilainya besar. Cuma iyaro pabbere jama e parellu to nisseng aturanna. Parellu irisseng aturanna bere jama e. Nasaba engka tu aturanna. Aturan sholat berjamaah itu, nomoro siddi, de nawedding idi makmungnge mendahului imam. Itu de nawedding. Nasaba iya ko engka makmung laiyolongi imanna, makkedai Nabitta, iya matu ko suri monri iya tu tauwe, iya ko laipatokkongi, de nako suruga ipatokkong, okkui lalenna api naraka. Nappa itolaiwi ulunna iya tu tauwe dengan kepala himar. Jadi, iyatu pabbere jama laiyolongi imangnge, okki naraka ipatokkong, de nako suruga. Bahayana. Nah, makanya parelluki hati-hati. Termasuk idi imangnge, aja lalo iyaro makkada, neddaki imangnge, neddaki makmungnge, aja. Jadi, iyatu ampai engka yaseng yajlisul istiraha. Iya ko puraki sujud kedua, biasa leppa tudang. Iya idi imangnge aja taleppa tudang. Atterruki menre. Apa iya ko leppangi, nalaiyolongi makmungnge, manrasa itu. Atau takkalangiwi. Makkeddepi leyase, nappaki makkeda Allahu Akbar, supaya de nalaiyolongi. Pa engka toje tu makmum maka ceppa. Nggih. Jadi tapassalama iyaro luretta. Kan idi imangnge to. Tapassalama iyaro luretta. Nasaba dena iya manenna makmungnge tu mappahang. Dena iya manenna makmungnge mappahang. Makanya idi hasapiri e pahangi makkada iya ko makkedde pa nappa makkada Allahu Akbar, manessa dena nalaiyolonga tauwe. Aja na idi makkeda alena metto mi atu, de. Iya ko imang itu tauwe, naperhatikan maneng. Iya tu ampai ko mancaji imang i tauwe, gili hatu jolo mangolo monri. Nita iyaro sapna, de nagili bawang, perhatikangi, iya ko engka kosong tasuro liseri. Aja ta langsung solli. Iye, nasaba makkuye. Iyaro imangnge makkokkoe de napada biasa, nassikola memang sara-sara'na mancaji imang, nappai pancaji imang. Iya makkokkoe ijello bammani, apa de nagaga melo jamai. Makura tau memang mancaji imang. Makarejji sappa, inampa iya makkedaka eti imang jama-jamang mate. Pa mate pi nappa engka tolai. Jadi, usahakan iyaro, kemudian, iyaro idi makmungnge tapahattoi, makkeda iyatu imangnge ko mabbere sellengngi lao atau, depa tu nawedding to mabbere selleng idi makmungnge. Jadi, iyako mabbere selleng lao atau imangnge, aja tabbere selleng jolo idi. Mabbere selleng pi lao abio imangnge, nappaki mabbere selleng lao atau. Apa iya nabbere selleng lao atau imangnge, tabbere selleng to lao atau, ilaiyolongngi imangnge asenna. Tapahangngi? Pa engka apa tu tau nappai makkeda imang, "Assalamualaikum warahmatullahi." Weh, depa nalao kiri imang, engka di monri tudang. Nggih. Makanya idi imangnge, iyaro, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Aja tonro maddang, "Assalamualaikum warahmatullah." Awwe, tengnga. De, tapasisambung ni ero. Jadi, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Iya. Jadi, ini syarat yang harus bisa supaya aja kammaha tapatamai ranaka luretta. Itu, pa to melo mi je tu tama suruga na to massempajang. Iya minta pe to mabbere jama nasaba to melo matanre-tanre pallolongetta. Iya ko komi naraka ipatokko jama-jama mate iya tu. Iyaro. Jadi pahang iya he. Jadi ini penting saya wasiatkan, tapi kan imatta napahamo. Iya, ko imatta, Itu imangi mariolo naissettu. Tapi iya penting usampaikangngi, apa iya engka anakta hadere dari penghafal Al-Quran, ko mancaji imang itu perlu naperhatikan. Nggih. Saba de tu nato sembarang, iya tia ko upau tu makkeda isuro tongeng po nappa ko maju. Aja ne ko luppa la yolo. Engka to tu tau de nisuro tappa luppa, aja. Nanti kecuali diminta, silakan. Ya ko de nilau aja nai di makkeda iya memang mancaji imang. Ya ko Imam Syafi'i ya tu makkeda ko engka tau de nisuro nalena la yolo, gettangi lakka na lao monri. Gettangi pasoro iya aja musuro mancaji imang. De nawedding mancaji pamimpin tau de nijello. Iya. Jadi ko engka imatta okko e nengka makkeda, tabe, idi na jolo simaju, de nabarekaga. Tapi ya ko de nisuro na maju, gettangi. Iya. Jadi, paham ya? Pak, iya tu imangnge jama-jamang. Dan tania jama-jamang sembarang. Maka gitu. Itu ya ampai makkedaka aja taganggu imang, iya ko engka bacana, iyaro napoji nabaca, iyanaro. Aja natakkeda tulia mana. Iya, aja. Jadi itu penting saya wasiatkan. Kemudian, iya paje tidi mungngeni yaseng massebbo narekko de nidapi imangnge roko. Iya ko nadapi mui imangnge roko, de natassebbo. Cuma iya roko to massempajang, kata takbiratul ihram ki jolo, nappa ko suju imangnge nidapi, tette'ki takbiratul ihram jolo nappa suju. Aja talangsung bawa suju. Pangka to tu tau terlambat ni, nasaba terlambat ni suju bamani. De, takbiratul ihram ki jolo, nappa ilappasa, nappa ki langsung suju. Jadi tetap selalu dibuka dengan takbiratul ihram. Roko imang idapi makoto tu. Iyaro. Jadi ini penting saya wasiatkan. Pak, iya tu sape imangnge ko giling itu dua tu. Luruskan dan rapatkan. Isuro palempuri siba parapai. Apa iyaro sape, makkeda to panrita wita empat hasta, nappa terputus. Yasengnge empat hasta itu, melo 2 metere. Tapi iyaro sap e ko mattingoi, nolai setang naseng Nabitta mallo lisu. Iya ko nolai setang, iyanatu nadena tamakanja kehusyuanna te massempajang. Makanya suroki pasirapakang. Cuma engka to tau de leangi batena mappasirapakang. Anak kajena mi tuli nakacicikang. Onro tona magele ajewe. Mestinya itu dirapatkan. Tapi ya ko de narapa ajewe, namo paling-palingnge mi rapa. Bahu dengan bahu. Iya. Jadi, iyaro naro, bettuanganna makanja pisapna, titani sirapaka, kemudian de nagaga kosong, nappa tagiling aleta mangolo yolo. Nappaki solli. Iya. Iyaro ko sempajang jahar, iyaro imangnge ko labani doa ittitana, mabbaca Fatihah ni. Na depa nasalasai doa ittitata idi makmungnge, aja natapasalasaikangngi. Tangkalingani imangnge mabbaca Fatihah. Wedding yacciori laleng ati. Wedding to mammakko bawammi. Apa maddupa-dupa mo pendapat, engka makkeda acciori laleng ati. Iya ko purani mangamiko, selesai. Engka to makkeda de, ammekko ko mangkalingai, purapi mangaming, nappa ko mabbaca Fatihah ko makmungnge. Jadi iya ko imam, aga senna, imam mappahang, makanja tu narekko purai makkeda waladdallin, amin, leppangi cinampe, aja talangsung mabbaca surah. Alengngi kesempatan iyaro makmungnge mabbaca Fatihah monri. Makanya makkeda tau panrita, iya ko purani makkeda waladdallin, amin, pada leppakko istirahat, pada ettana, aja mo mubacai, pada ettana ko mubacai, subhanallahi walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Nappa ko mabbismillah, atau nappa ko mabbaca surah. Jadi yalengngi kesempatan makmungnge iyaro melo e baca Fatihana, apa dena naikuti imang istilahnya makie. Iyaro Imam Syafi'i napake haddese'na Nabitta makkeda, "La salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab." Degaga sempajang nappunnai tau de'e nabaca Fatihae, bettuangenna iyaro Fatihae makmum imang harus nabaca. Nakkeda kega wettu ibaca, engka makkeda lettu'pi Fatihana imangnge, nappako mabbaca Fatihah iko. Engka to makkeda acciori imangnge mabbaca Fatihah. Tapi engka ayat, "Fa iza quri'al Qur'anu fastami'u lah." Iyako ibacai Korangnge, ammekko ko mangkalingai. Itu, jaji natteangngi mabbaca. Iyanaro nengka makkeda aja mubacai. Iyako mabbaca imangnge, ammekko ko. Lettupi bacana imangnge, nappa ko mabbaca Fatihah. Na engka to imang, iyana purana makkeda waladdallin, amin, langsung naganrusu. Ah, iyanaro jadi alengngi hakna makmungnge. Iye. Talengngi hakna makmungnge, aja na langsungngi mabbaca surah. Istirahatki cinampe, nappa mabbaca surah. Nah, itu. Itu yang paling baik. Jadi, iyako, jadi imangnge kan yassikolammo istilahnya, yaggurui mo makkoro. Nah, iyami ronna parelluki hati-hati. Roko'pi takkeda Allahu Akbar. Tokkopi pole roko'e takkeda sami Allahu liman hamidah. Suju'pi takkeda Allahu Akbar, supaya aja nalaiyolongi makmungnge. Pa engka je tu makmum maka ceppa. Melogi aje ro rewe masija tau magai. Iye. Jadi idi nasapiri'e macculengi aleta makkeda, "Oh, ipakkoiye." Apalagi ko imang tau matoa kasi nappai lolo-lolo, Allah, engkani tettettong kau pi ulunna yawa. Itu. Iyo poko imang malolo, maderri maceppa. Iya. Pada mui tu ko to mancaji imang, iya ko alena pangulutta Imam Syafi'i, nattettu ilagoreng aya'e. Natteang dilagukan. Pada kega aja kama makkeda pattilawa, natteang iyaro. Pada bismillahirrahmanirrahim, wah, de nawedding. Cukup berikan haknya. Jadi, ka deje mumelo lago, yo poko melo ko lago, saliweng sempajang. Iga salago, nasaba pattilawa, perlombaan, de namarigaga. Tapi iya ko mancaji imangi, alengi hakna bacana. Ajani palebbi. Iya, iyanatu ampai ko mancaji imangi te nengka tau lagorang ladda i maka lampe. Iyatu ko Imam Syafi'i, de nakalangi. Pak naseng, salah itu. Pak, iya tu Fatihah itu wajib. Oi, sempajang monroi, baca sesuai haknya. Ide to tu naparellu makkeda, manu mi jadi do cilitta makmungnge, Pak, de to napahang. Iya nengka imang, pura si marella alu nappa engka rewe, maddandu-dandu ina iyaro napoji. Tappa marate-rate ulunna ko. Iyaro napoji padahal sebenarnya tidak boleh. Iya. Jadi upasang ya, de nawedding. Inaro ampai toko masigi e, Pak. Yo po idi masigi tamakanja mi'na. Namo mabela mattikka to. Engka tu mi, iyana de naddeppe ulue. Engka to tu biasa ko to marimangi tauwe, leko-leko ulunna. Iya, okku yolona mi e makko Allahu Akbar. Itu, napaddeppe laddai jaji nahalangi. Ya ko tokkoni, "Sami Allahu liman hamida." Aja. Iya. Iyaro idi pangurusu masigi e, alliki mi, tapi duang rupa motu mi, engka mi akkadangeng okko doccilie, laiyolo mi'na. Engka to okko mi yawa jaccipireng. Maddupa-dupa to wita imang. Apa iya engka imang uruntu ciappake iya tokkoe doccilinna. Ka magai naseng magele sedding, Ustaz. Nagele doccilie, mata-mata. Iya nana cipirengnge. Nggih. Jadi yo poko makanja mui mattikkeng, de to naruba garakana Allahu Akbar. Sami Allah, rate-rate. Iya. Di, iye, parellu palempureng iye. Aja nancaji masalah. Pak, iya ko iya na depa nasalasai okko wae, rogi ki tu. Tuli mabbere jama na tuli salah-salah matoi. Itu? Iya. Kemudian, iyaro sap e sitongenna, jadi idi aroane je makanja apa yoloe. Iya, barakala da tu sap yoloe, Pak. Pak, masijai paressa. Dena metta mattajeng. Iya yoloe makanja e okkoe monrinna imangnge. Tapi aja tamacapa lokko monrinna imangnge ko dega bacata. Kato tu tau dega bacana tappa lokko ri monrinna imangnge, sanna sala imangnge dega pattuju. Iya, jadi, iya tu pitu kui monrinna imangnge tu makanja posisinna. Tapi sebelah kanangnge tu makanja to karena didoakan para malaikat. Iya tu ampai tu lillau kanang ko sap. Dari nalabarang ate sujadah kiri de wonroi. Karena ashabul yamin itu didoakan oleh para malaikat. Iya. Jadi engka tu kada onronna Sayyidina Ali, onronna Abu Bakar. Untuk aroane, aroane we. Tapi de tosi na cocok, Pak, yala dasar iyaro. Makkeda makkotongaro, lobbang sia matu sebelah kiri. Degaga okkoro, tuli makkedani mange liseri-liseri, nasa iya okko mammemonro, manrasa tokki tu. Jadi, iyami ko kosongi, de to pagaga tau la isi di situ. Iya. Iya ko engkana tau, iya ko ni ronro sebelah kiri ro. Iya, sap pertama itu adalah sap yang besar pahalanya. Iya. Kemudian lao monri. Iyaro ko to massambung sap, engka makkada ala kanangi lao kiri. Jaji okkiro cappa'na lao massambung. Engka to tau ko massambung sappi langsung okko tengngana. Kega cocok? Sebenarnya cocok manemmo. Engkami matu masalah narekko massambung okko kie, massambung tengngaki. Misalna engka to ko siwalie, engka to lette lokkoe. Nameloi matu maju mancaji imang iye, mancaji makmungi pada-pada massaboe, ka de nataratoro. Sehingga engka makkeda assambung kanangi, tapi yako iya, iya wita maega idi, iya la tengnga di. Iya la tengnga. Idi mani meki massambung lao kiri, meki massambung lao kanang. Iya. Apa iya tu tau massabboe, wedding mopa mancaji makmum. Narekko pada-padai massabbo, misalnya limai sibawa, majuni laiyolo atau iyaro makmungnge soro lao monri, makkacio-cio koro. De nasempajang cadiddi. Iya. Jadi makkiro. Jadi itu kaidahnya. Kemudian engka to penting sampaikan cedde okko bere jamaah. Iyaro ko to massempajang, na to melo missengi tae. Pak, maderri to tu to massempajang, de ni rissengi tae makkeda, sempajang aga je najama ro. Bara'na leppangngi, laoki Juppandang. Na to leppang ko masigi massempajang. Na takko iyaro tauwe meki maccio mancaji makmum. Na de ni risseng makkeda sempajang aga najama. Sempajang sunna aga ro, sempajang parellu ga? Engka tau panrita makkeda akkatenni salengkana. Pendapat mania, makkeda akkatenni salengkana. Patadang ajai mo tabampai. Ipalenna bammi lima ko salengkana, tapi engka tau panrita matteangi. Ada. Aga alasanna natteangi? Makkeda de nawedding tau massempajangnge igessa okko tau de nassempajang. Sehingga engka tau panrita makkeda de nigessa to massemmemmi. Pake isyarat. Makkeda, idi mani. Tapi maderri ko to massemmemmi de najampangi. Itu. Jadi istilahnya engka tau panrita makkeda de, yang penting nissakko kadang kakui monri. Iya. Iyanaro makkeda ipatadangngi limae okko salangkana, iya ko to massempajang parellu salangka atauwe yakka menre. Isyaratna ero, yakka icedde makkoi, pakedo. Berarti massempajang parellu. Iya ko salangka abiona nakka, berarti massempajang sunna. Untuk misseng ya, apa de na cocok itanai? Lao kame ko banre na kada sepajaga mujama. Itu aja patada bawammi limae. Iya. Iya, jadi patada bami, makkeda kau na aja tabampai, pada bami makkoe. Engka to makkeda de, makkeda pekko ni ko de napahang. Ka de na iya manenna tau missengi to. Lai patadangi na deje nakedo, toli mammakkomi. Pura sipatada limae makkoa de mopa nakedo. Makkeda to panritae, penjelasanna ro. Makkeda iya ko ipatadangi limae na de napakedo nasaba de napahangi, iko bawang namala dasar alemu. Muyakini makkeda iya sempajanna sempajang parellu. Iya ko yaki ko makkeda sempajang parellu, acciono. Iko namala dasar alemu, keyakinanmu makkeda, oh, sempajang parellu najama, acciono. Tapi iya ko takko mascio ko matu na tania sempajang parellu najama, tidak usah ulang sholatmu. Itu kau sudah dapat hadiahnya. Paham ya? Jadi aja ta langsung maccio ko engka tau massempajang, matteru-teru kamaki hana. Palena tappa lokko monrinna tappa Allahu Akbar. De, tapasabbiwi. Ya, supaya weddingi maccio mancaji makmum. Kemudian, iya tu sempajangnge, Pak Bu, wedding tu isidakkai tauwe. Sempajang passidakka asenna. Makkeda kega yaseng? Purani massempajang bere jama, nengka tau pole, me massempajang. Makkutanai makkeda, "Purani ga massempajang te?" Makkeda, "Purani." Weddingi sibawang iya tu tauwe massempajang. Tapi de naweddingi mancaji imang, mancaji makmum mi. Jaji podangngi makkeda, "Idi na mancaji imang, na mancaji makmum." Ko iyaro tauwe de nengka nassempajang cadiddi tuli mabbere jama, idi sidakkai. Jadi engka nengka nabitta, matengnga engka gaga naurusu, purani massempajang sahabat e nappa engka pole. Makkedai nabitta, "Purani massempajang?" Makkeda, "Purani ya Rasulullah." Makkedai nabitta, "Niga melo massidakka?" Tappa engka sahabat makkeda, "Iya, ya Rasulullah." Nasengi passidakka dui. Apa makkeda, "Iya." Makkeda Nabitta, "Ko madeppe." Makkeda, "Inappa isuro kama?" Makkeda, "Purana massempajang." Makkeda Nabitta, "Iyampai makkeda niga me massidakka." Gitu. Jadi mancaji makmungngi okkoi monrinna Nabitta supaya Rasulullah mengerjakan sholat dengan berjamaah. Padamui makkoe. Puraki massempajang cadiddi. To? Puraki massempajang cadiddi. Nappa sisenna jokkaki runtuki masigi. Na mabbere jama tekkoro. Na de topa nassempajang. Taulangi pe massempajatta. De namarigaga. Taulangi pemeng, tapi abbere jama ki ka massempajang cadiddi ki onna. Natakko runtuki tau masigi massempajang, natakko bere jama, taulangi pemeng, lolongengi dua palang. Makkiro, aja takkeda, "Ya mena manontong purana." De, ko meki lolongeng appalang, ulangi kembali dengan berjamaah. Wedding, karena kita mendapatkan pahala jamaahnya. Tapahangi ero. Itu caranya kalau kita dalam sholat. Iya. Tapi iya tu ko bere jamaah, iyaro penting usampaikangi. Aja tala yolongi imangnge, roko, suju, makkedde, aja. Tapi engka jamaah pura runtu, napodami matoka langsung, nasaiya ustaz. De metto nengka neddaka imangnge. Nappai kedo cedde rokona. Wisseng to naseng, maderri lalo naseng lau jille makkoe. Iyana mena tokko-tokkona. De nengka naseng nala yolonga, tolia la yolongi. Pa naseng biasa narampe tau panrita makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge. Iya to tu matu tau la yolongi imangnge tama suruga. Cocok ni haddese'e, Pak, tapi salonrongi. Iyaro sitongenna makkeda nigi-nigi la yolongi imangnge, nigi-nigi la yolongi imangnge engka ko masigi'e. Jaji depi gaga imangnge nengka memenna. Tau maleleng. Iya. Pa, iya tu ko imang, Pa, makanja tu ko Istilahnya, kan engka onrong mui di onrotta e. Itu imangnge makanja tu ko kui ri laleng kamara-kamara ero massempajang sunna. Iya. Iya tu makanja ladde ko kui ro massempajang sunna ilala pa engka moto engka to ko sibalia kapang. Idi gaga. Iya. Oh, imonri, imonri imangnge bolana. Iya. Ko maccenne itama, ko risuro massempajang sunna, kama pi pabbangnge nappa tamai laleng. Iya ko purai maddoang sibawa na makmunna, aja na tokko massempajang sunna laleng masigi e. Tamaki pe mangoppo ronrotta massempajang sunna. Tuli tapakkuiro esso-esso. Aja na tokko masigi e massempajang sunna ko ki ri laleng. Talabbami matti sujadatta koro tapakanjaki onronna, aja na taleggai sujadatta kolenna ro tataro. Iya kongkaki pole bolata, tamaki, okkoni ro, tama massempajang sunna, pura pi kama pi tauwe. Iya nakka de napakkama e, tamani ilaleng. Tamaki ilaleng, puraki doa bersama, aja takkade massempajang sunna okkoe, tamaki pe mangokko ri laleng idi massempajang sunna imang. Supaya weddingngi siruntu nabitta sebelum mateki. Iya. Ko melo imangnge mannippi siruntu nabitta, suroi lakukangngi ero. Engka po tu imang sembarang nola, pintunna makkunraie nola to. Eke nadapi, iye, iyaro tola. Okkoki ri laleng massikiri-sikiri. Cuma mega mi je imang kasi masessa, pa alena to bang, alena to kama, alena to imang. Wah, degaga baliwi. Upasangi, iyako idi bang, naidi memang caji imang, aja naidi kama. Kecuali de garoane massenni. Iye, jadi iyako idi bang, nameki mancaji imang, aja naidi kama, imangngi ko imangngi ya. Jadi magai, natteangngi nabitta namesseng. Alena to na bang, alena to na kama, alena to na marimang, naiko mani atu messengi suruga. Itu. Jadi aletti tauwe. Iyanaro nakkeda iyako iko bang, imangnge de takko degaga tau bang na imangnge bang, na degaga alena memang caji imang, usahakangngi aja na alena kama. Bage-bagei. Tapi sibalikenna, iyako ale tau engka tau bang, na tannia to alena melo mancaji imang, suro alena kama, aja naidi kama. Pa mega to tu tau spesialis kama. Ya, iya pokokna dena iya ko isuro bang, dena melo, tapi iya to ako kama tappa maceppa. Tannia apa alena bang, natteang nabitta. Makkeda iya ro tau bangnge suroi pappura jama-jamanna. Suroi pappura jama-jamanna, aja na sipolo mi mujama. Bammo bawa de mukama. Tapi kecuali na alena memang caji imang na degaga tau bang, aja na alena musuro kama. Makkiro, itu aturannya. Aja takkeda pemali, de. Demi na cocok ko alena messengi. Apa iya tu ko namessengi mang, alena mani tu batama suruga. Dena tu kana tarongi. Iya. Kemudian, kega wettu na to makkedde ko kama i tauwe. Engka makkeda iya na to makkedde ko nabacai pakkamae, hayya 'alas shalah. Iya nakkedana hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, akkedeno. Engka to makkeda de, iya ko makkedai pakkamae qad qamatis shalah, akkedeno. Iya ko pangulutta Imam Syafi'i, lettu pi kamae nappa ko makkedde. Makkedapi pakkamae la ilaha illallah, akkedde. Usahakangngi la ilaha illallah muakkeddekeng. Iya. Iya, upu iyaro idi mani bawang. Engka lalo atau depa nakama te natuli engka natettu tuli mitai jangnge. Itu. Iya, jadi Pak manyameng ni di konutang kejang. Iya, iyaro jangnge aturang. Pak, iya tu ampai ko to massempajang sunna, natakko irissengngi makkedai, de naudapi katabbere pammulanna imangnge iya ku selesaikangngi sempajang sunnakku e, salai bawanni sempajang sunna. Apa engka to tu tau makeddo? Nasau lellung mua tu matu. Ede, kecuali engka dua sempajang sunna de nawedding salai. Sempajang sunna subuh sibawa sempajang sunna wittiri. Terselesaikan. Jadi namo kama, tapi aja tosi anak kama na tena paki massempajang sunna. De, bettuanganna ko takkalani tajama sirakang, nakkama tauwe, namakkadaki iya ko upatterru iya sempajakku e. De naudapi kata bere pammulanna imange e, pappisau bawang. Aja na terselesaikan. Aja na terselesaikan. Pada mui ko to massempajang sunna tahiyatul masjid, na depa naselesai na takko kama tauwe na mega mala mega, kecuali mattahayyani ka de na masalah to. Tappa kama tauwe salai bawang, ko takkada iya ko upatterrui de na naselesai, salaiwi. Lebih utamai idapi kata bere pammulanna imangnge, naiya pigau'i sempajang sunna. Iya. Pada mui tu mangamingnge, usahakangngi tassamang aminna malaeka'e. Kega aminna malaeka'e, okki aminna imangnge. Jadi ko makkeda waladdallin, leppa jolo, cinampa, nappa makkeda amin. Magai nasaba yalengngi wettu imangnge mannyawa. Aja talellungi, nappa makkeda waladdallin, rasami. De, de, de. Jadi usahakangngi alengngi kesempatan mannyawa supaya engka sakta. Itu bettuanganna mannyawa, waladdallin. Amin. Massamang. Pak makkeda Nabitta, nigi-nigi tau massamang aminna malaeka'e, dosana iyatu ripallawangeng tu iya addampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nah, iyatu mangamingnge tu luar biasa, Pak. Cuma engkami pendapat tau panrita makkeda pekkoni ko de namette imangnge. Makkasamang aminna imangnge to, aga nako engka imang makkeda bami waladdallin, nappa mammekko. De nangami. Ah, engka makkeda de, yang penting wettunna. Ya nakkedana amin, okkuiro wettunna angaminno. Kemudian, iya mega topa, tapi tania nasara iya. Keutamaan mani. Iya ko puraki mabbere selleng idi imangnge, aja jolo tarubai posisi tudatta. Attahayya mopi. Tabaca jolo istighfar katellu, nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma ajirna minan nar. Nappa Allahumma antas salam, nappa tabale aleta. Ko makkedani Allahumma antas salam wa minkas salam, bisa menghadap ke belakang. Iyaro ko mangolo monriki, wedding sero kakana, wedding sero kakire, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Millau doangngi matu, meki mangolo watta, de namarigaga, meki mangolo ko makmutta, de to namarigaga. Aja takkeda engkani atimangngi mangolo monri, de. Wedding sa, Pak, biasa maneng mo najama Nabitta. Kadang Nabi menghadap serong ke kiri, kadang serong ke kanan. Jadi, idi mani, imangnge mani nonroi iyaro. Iye, gilingi naoloi makmunna. Tapi iyako meloki millau doang matu tangolo yolo, silahkan. Iyako dena tangolo yolo, ko bamani ro millau doang, dena marigaga. Itu masing-masing dibolehkan. Jadi aja nakkeda mangolo timoreng millau doang, de. Apa iyatu kiblatna paddoangengnge, Pak, yase. Iyako kiblatna sempajangnge itu di Baitullah. Itu ampai ko to massempajang, to mangolo ko Baitullah. Iyako to mangillau doang itu kan mengangkat tangan ke atas. Nasaba kiblat doa itu di atas. Kalau kiblat sholat itu di Baitullah. Makanya itu yakka lima. Iya. Takka limatta ko millau doangngi. Tapi maddupa-dupa toni wita te makkoko marakka lima. Atau pak jellokna meni. Allahumma. Ciddi mani, ciddi mani jarina menre. Iya. Saya ndak tahu di mana dia mengambil dalil. Utamanya biasa engka wita pakkatobba makkoro. Majjello mani menre makkoe. Simbol tauhid kapan nak jellokang? Wallahu alam. Nulle engka dalile, kalau saya belum dapat. De wakkeda degaga, saya belum dapat. Bahwa apakah khatib itu ketika berdoa dia mengangkat tangannya melunjuk begini ke atas, itu saya belum dapat. Sepanjang saya baca, saya belum dapat dalilnya, tapi engka kamar runtuh, silahkan. Saya belum dapat. Sebenarnya itu khatib ketika berdoa itu tidak mengangkat tangannya. Cukup dia tetap biasa. Iya. Kalau makmum tetap mengangkat tangannya ketika khatib. berdoa. Pa iyatu katobbae tu, makkotu. Iyanatu ampai sitongenna de nawedding malampe. Nattettu tau panritae malampe katobbae, apa ternyata memang namo nabitta makkatobba, akkasiagai nabitta makkatobba, ina deaga malampe katobbana. Paling matanre 7 menne. Jadi, iyako nabitta makkatobba, Pak, salama, dia khutbahnya paling lama itu 7 menit. Pak, pura baca-baca katobbana nabitta lo pitangngi jang. Lawite dakuna deje nagenna 7 menne. Iya. Yopui dipakatobbata mesi jang. Onro tona maderri tabbe katellu te katulu-tulu depa napaja. Iya, Pak, tau pattinro memang, teppa malemma, pakkatobba lampe. Iya tona makadodo saddanna. Padahal katobbae mesti takassuara. Iya nabitta ko makkatobba itu lantang suaranya. Apa onrona metto te matinro itu. Magampang metti matinro, Pak, iyaro malaikae, malaikat rahmat itu masuk. Sehingga keadaan jiwa pada saat itu tenang. Iyanatu ampai ko Juma'i te ina magampang ha matinro. Maderri iyanatu da tapaccuku mako tapalaba. Ah, iya. Ko Juma'i, iyanaro ampai nabitta dena malampe katobbana. Engka lalo pendapat, pura baca ko kitta fikih makkeda, iya ko engka pakkatobba, malampe i katobbana, nassabari namatinro makmungnge. Tannia iyatu tau matinroe madosa, iyatu pakkatobba. Jaji pakkatobbae nasalahkan. Apa naseng mulanggar i wettunna. Iyanatu nakkeda Nabitta, sunnah itu khutbah dipendekkan, salatnya agak dipanjangkan. Jadi masero lebbi itu ko sempajang Jumae malampe, katobbae maponco. Jadi malampe i cedde sempajangnge na katobbae. Na iya ko to massempajang kan pitu memang mi, 5 mi menne to. Na dua rakaat ko Jumae. Paling matanre dia tu 5 menne. Jadi memang katobbana Nabitta 4 mi menne itu, 5 menne. Iya ko surah Al-Jumu'ah ibaca tu na sekitar 7 menit itu. Itani gare cedde iyaro. Tapi maderri ki di makkeda aga tona je ipau ko 7 mi menne. Na maka mi ati makanja to je ko cedde ni tu ipau na, naingerra tauwe. Iya ko to makkatobba na ipau maneng mappammulai Amerika lettu London Amerika. Malao lisi tadde kada-kada sa pakkatobba nasa dessa Amerika mi je sedding na. Degaga na bawang rewa. Iya. Jadi penting to ye, nasaba iyaro kadang-kadang sholat Jumat itu degaga. Makkedapi pakkatobbae barakallahu napattama. Siaga natama wettu e? Tama ni? Tama ni. Karo depa natette 10. Engka ti. Oh iya. Meni setengahna. Engka kami makkutana, de to gaga. De to gaga di. Oh iya. Untuk uleng peameng, millau addampeng memeng na. De gaga wettukku. Jaji kan nadapi i mauli. Tapi mauli. Oh, engka memang makkutana. Iya. Iya. Oh, matu pukiringangi Pak Bahar ya. Nah, iya na, Bu, Yoki, engka Yoki. Ha? Namu baca de to tingerangi. Nggih. Matu pelo kiri. Iya. Oh, iya. Iya. Jadi nanti saya kirimkan di WA. Iya. Akkibuarengngi grup jamaata. Iya, engka grupna to? Ah, iya, akkibuarenni grup. Konaro matu grup e takiringangngi. Kalau kiringangngi. Iya. Termasuk salamun qaulan, salamun qaulan min rabbir rahim, salamun ala Musa, wa salamun ala Harun. Itu kan salamun itu tujuh kali. Itu yang ditulis. Iya. Itu le mapla ibu ko bacami. Iya. De'to nagaga. Jadi, insya Allah untuk uleng peameng, lo sappa ironna makkeda engka ga wedding waccillikeng, ai, marejjing. Untuk uleng peameng de metto naga wedding waccillikeng nasaba mapasiterru-terru ka. Pak tiketku lagi lebih 30 penerbangan okoro, jadi de metto gaga wettukku rewe. Iya, jadi mudah-mudahan berikutnya nanti baru bisa. Ka mammaulu mokki to. Nggih, ero apa maulu ni, undang tokki untuk jamaah, insya Allah tanggal 30 bulan ini, malam Ahad di Islamic Center Pangkajene, untuk Maulid Akbar. Yang ceramah itu Buya Ar-Rasyih Hasyim. Doktor Buya Ar-Rasyih. Kemudian pengajinna itu yang juara satu nasional di kemarin di Kalimantan. Dan dia juara tiga internasional antar bangsa di Malaysia. Juara satu di Turki tahun 2001. Itu yang pembaca ayat suci Al-Quran. Jadi, kita datangkan langsung itu. Jadi, undangi untuk mengikuti. Tapi mangaribi, pokoknya rumah sempajang mangaribi, karena kita rencana ada pembacaan rotib. Antara maghrib isya itu rotib. Nanti pas selesai isya langsung acaranya. Karena Buya Rasyih itu pas selesai isya dia ceramah, hanya 1 jam lebih sedikit baru dia bergeser ke Sulbar. Sebab acarana ko pokoknya sebenarnya di masjidnya Gurutta Malapeo, Kiai Haji Muhammad Tahir. Itu haulnya. Jadi makanya beliau sebenarnya ke sana, mau ke sana. Cuma lai sabotase mi jadwalna. Kada kebetulan lalo ipaleppang. Itu. Jadi itu yang anunya ya. Jadi paling tidak kita harus menyambung sanad dengan dia, Bu. Magi lao suroki lao mangkalingai, tennia iyaro makkeda melo roasi acara tania. Supaya weddingi sisambung langsung, makkeda puraka magguru langsung okko Buya Ar-Rasyih. Apa iya ko mi YouTube e de napada tu. Jadi yo poko taitai langsung kita mengambil sanad langsung. Pa itu tau panrita ko walli, pasti wedding memberi syafaat. Jadi ya ko tita ko televisi makkeda puraka siruntuk langsung, magguru langsung okko. Itu penting. Makanya saya welliki makkeda dena iyaro makkeda lo roasi lo maga de. Mesti sisambungi sanadta sibawa alena. Jadi mega tau panrita tonroi magguru. Itu ulama, beliau guru-gurunya itu luar biasa. Saya kira iyanaro pangoloangengngi, mamagi-magi napabbarakkai Puang Allah Taala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.